A sidi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tezlit-agi. La tesmektaḍ ad iyi-d ɣef mmi-s n Dda Lbacir. Yeɣra, atan ixeddem d abaliyur, ttwalin-t-id lɛibad s yir tamuɣli. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ah, d ṣṣeḥ. Yili ḥedd ar tama-s uqcic-nni. Ncallah kan. Ah, d ṣṣeḥ. Fa nekki acu ad d-iniɣ. Sɛiɣ ɛemmi, sɛiɣ lqahwa. Normalement, yuḥwaǧ axeddam. Ad t-ẓreɣ, ala lxir, ncallah. Ala lxir, ncallah. Ncallah. Kunwi siwa lɛibad akken iceɣben. Skert-d tura iman-nwen ccɣel, aql-aɣ ar lɛibad. Nekk yexdem yiwen yeɛweq. Nekk ur skareɣ ara lɛibad ccɣel. Nekk ay aytma ad ken-ǧǧeɣ. D lawan ad ruḥeɣ. Tenǧeɛ temɣart n yemma deg uxxam i weḥd-s. La d lawan kan, ɛeṭṭleɣ fell-as. Tanemmirt-nwen. Akka ihi, akka. واش رايك؟ لا، لاباس، الحمد لله، عليك طلع. أنا خدمة بيها. لا، pour l'instant tranquille. تعرفي بلا. لا، vraiment، très bien، يعطيك الصحة quand même. غاشي، عمي. Tranquille، لا، ça va، ولا ديك شفنا ديك الشوكة، ولا الحمد لله يا سيدي. ما، quand même، يعطيك الصحة. Vraiment، استقبلت. Vraiment، c'est un plaisir. تسوق حاجة، شي حاجة. كلا عليك. والله. إيه، كاش حاجة كاطو. ايوا. مازال يسال. هذه عندك. كما كتجيك. شحال ندموا العباد الغافلين قبلك وقبلي. iseggasen. Ḥerrek iman-ik, ḥerrek. Attan lqahwa-ya. Lḥemdullah, ami tura. Ad tfaqi cwiya. Ur teṭṭalayeḍ ara? La, semmeḥ-iyi, la, sidi, ma ẓriɣ. Amek ad semḥeɣ akka? Dayen, tesfaqayeḍ dinna. Wala ma kečč ad txedmeḍ axerbaǧ-a. Nekk ur ḥemmleɣ ara, sfaqayeɣ, Yettkupi. Arwaḥ. Azul fell-ak. Azul fell-ak. Ça va? Ali-d, ali-d, ali-d ad nehder. Amek tettlaɛi-k tazgelt mi ad trépondiḍ? Ur k-ttrépondiɣ ara, ah. Iwacu? Ur teṣfiḍ ara kečč. Oh. Akka, ah. Ṣafi akka. Anɛam, ih. Acuɣer? Acuɣer? Iḍelli kan i k-id-ẓriɣ deg lqahwa tettɛayaḍ f mmi-s medden. Tettɛayaḍ f Lyas. Argaz Rebbi d aqcic tranquille. D acu-t Lyas, d acu-t Lyas? Ma ɛla balic b Lyas nekkini. Ass kamel heddren-iyi-d medden fell-ak. Cemteḍ-iyi ɣer lɛibad. Kerheɣ ad ffɣeɣ deg uxxam ɛla ǧal-ak. D aḥbib-iw malgré akkenni mi tteffɣeɣ yid-k, jamais telliḍ d argaz yid-i. Nekk ay aḥbib-iw tuqar-ak lɛibad. Kečč i ixeddem lɛibad ccɣel. Tuqar-ak lɛibad. Tuqar-ak lɛibad. Ihi ǧǧiɣ-ak lehna. Anida? Ǧǧiɣ-ak lehna i ddunit. A Ferḥat. A Ferḥat, arwaḥ. Arwaḥ ad k-d-nɛiwed wawal a Ferḥat. Oui. Kcem. Azul. Lɛeslama. Aqim, monsieur. Anɛam. La, ruḥeɣ ad ẓreɣ l'avocat, Ccaɛbi Beɛdaya. Ini-d wakil lɛali, ad nruḥ ad ɣur-s, dɣa c'est urgent, ma tebɣiḍ ad tt-id-twaliḍ ma yella. Bien sûr, kif isem-ik? Diaby Nassim. اصبر دقيقة ونشوف. Yesɛa rendez-vous did-neɣ? Non, c'est la première fois d-yas. Maɛlic, ini-as ad d-yekcem. Ṣaḥ. Merci. Nassim d ayla. Azul fell-ak a Mass. Azul fell-ak. Monsieur Dayli, qqim kan. Tanemmirt-ik. Monsieur Dayli Nassim. Anɛam. Akka? Ur ɣliṭ ara? Ur ɣliṭ ara. D acu i k-id-icqan? Ḍaɛen, ad ak-d-iniɣ aql-i nerda. Ḥeqq Rebbi, aql-i nerda, ḥaca Rebbi yesɛa. D'abord, ilaq ad tɛelmeḍ bac ad k-kkseɣ akk aɣilif. Vous êtes protégé par le secret professionnel. Y a pas de problème. Ayen akk ara nehder, ad iqqim mliḥ. Ṣaḥ. Donc, commençons, sefhem-iyi-d taluft. Ḍaɛen, d taluft i sɛiɣ d tameqqrant. Sɛiɣ acrik-iw, nxeddem lwaḥid, yečča-yi deg idrimen, ufiɣ tenqes la somme tameqqrant deg la banque, mačči d kra akk. Aql-i weḥd-i, ḥeṣleɣ amek ad xedmeɣ. Acḥal tura gmi i teḍra taluft? Waḥed n 10 jours. Ah ouais. Donc, tura je vais rédiger une plainte. En même temps, i k-d-fkiɣ acu ara txedmeḍ. D kečč i d lǧar? Anɛam. Tjebdeḍ la dernière fois i tjebdeḍ idrimen-a? Anɛam. Ayweq? Ça fait 10 jours akken. Tufiḍ c'est pas mal, mačči d ayen. Xaṭi, ufiɣ nqes. Même ɛawdeɣ-d comptable jdid, d netta. Officiel d netta. Parce que ruḥeɣ uqdim-nni, netta i d-ixedmen lbilan akkit, ufiɣ, C'est une grande somme, netta. 600 melyun. Ṣaḥ. Iman-nniḍen. Anɛam. Nekk, je vais rédiger une plainte. Ad truḥeḍ ad tɛeddiḍ ɣer la banque, ad txedmeḍ un historique akk wayen i tjebdeḍ. D'accord? D'accord. Un historique akk wayen i tjebdeḍ ces derniers jours, awi-t-id ɣer da. Plus le rapport i d-ixdem le comptable. D'accord. D'accord, Maya? D'accord. Ça, ilaq kan, maɛlic, ad tebsuḍ cwiya sis. Mačči d lmuckil. Ur ttqelliq ara kan. Mačči d lḥaǧa ara ɣ-tnafes. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ncallah kan ad teffreḍ. Ṭلع ddin, ḥaca fell-ak i ttekleɣ. Hḍren-iyi-d ḥawla fell-ak, cekkren-k-id akkit. Ruḥ ɛeddi ara k-tɛedday. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iɛuzz Rebbi. Ncallah kan ad teffreḍ. Ma yella neḍmeɛ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma yella yid-i, ur ttqelliq ara. Kullec ad ak-yemlal. Idrimen, ur ttqelliq ara. Asma d-awiḍ. Aql-i. Akka ṣaḥ mliḥ. Tanemmirt-ik a Ɛli. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Eh oui, monsieur Nassim. Ur yumin ara ad d-yaweḍ wass-a. Yeqqel imi d-yaweḍ. Ẓriɣ yeɛni ddunit amek i tedder. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, ma teǧǧa-k ur s-qqar ara, ad ifiq iman-is. Yerna Ferḥat ilaq ad iɛlem yes-s. A sidi. Amek ihi a Ferḥat? Aql-aɣ la, ma lweqt kan aql-aɣ. Toujours s tgiṭart-ik, les galas, vraiment, ḥeqq Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D'ailleurs, agala-ik i ferǧeɣ la dernière fois, vraiment, ça fait plaisir. La, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Maɛlic, à part ça, lxedma. Le bureau toujours a Ferḥat, la, toujours. Bien, akk. Wallah, bien. D'ailleurs, ɣer-ak-d, c'est pas pour rien. Yella d acu ara k-d-iniɣ. Rendez-vous i wass-a, mačči ḥaca kečč. Yella wayeḍ. Yella wayeḍ. D lbaraka. Ameddakel-ik a Ferḥat. Ameddakel-ik aqdim. Aqdim. Nassim. Ah, Nassim. Mazal idewwer din kan, mazal toujours yettabaɛ-ik, toujours. Ah, xaṭi, mačči d adewwer i idewwer, mačči d attabaɛ i d-yettabaɛ tikkelt. Ah, d acu-t? Yusa-d ɣur-i, ur d-iɛqil ara. Teẓriḍ bien acḥal aya ur nehder, ur k-ẓriɣ kečči, ur t-ẓriɣ netta. Ṭṭalay deg ḍrab-nni kan imal, gimal. Cfiɣ fell-as, cfiɣ ixeddem, cfiɣ. Toujours ixeddem akka ccɣel, yerra-yak taɣerda. Waḥed 15 jours, 15 jours akken, iɛedda-d ɣer lbiru. Lliɣ d axeddam normal. Iɛedda-d ɣer lbiru. Ayen i k-id-ijba, nekk ɛeqleɣ-t-id. Netta ur d-yeɛqil ara. Ṭṭrayeɣ akken nwiɣ ad d-iryajir, ay d-yini kra, ay d-imekti, ulac. Ur d-yeɛqil ara. Iɛedda lweqt kan, ur d-yeɛqil ara. Iziɣ-nni yesɛa l'affaire, yesɛa l'affaire d tameqqrant. Yettwaccek, yettwaccek idrimen, yettwaccek avec une somme d'argent d tameqqrant. Iruḥ ɣur-i comme un avocat, ad d-regleɣ ccɣel-is, am netta am lɛibad. Bac ara s-iniɣ, atan nekki d waya d waya, ur s-nniɣ ara, bac ad t-id-smektiɣ f ussan iɛeddan akk, ur t-id-smektaɣ ara, ǧǧiɣ-t kan akken. Ur yeɛlim ara akk menhu. Acḥal n snin i iɛeddan? Nekk ɛeqleɣ-t-id. Akken i k-yeqqim. Ur bɣiɣ ara s-iniɣ aniwa-yi, ur bɣiɣ ara s-iniɣ d acu i yexdem, ur bɣiɣ ad t-id-smektiɣ akk. Iḥekku, iḥekku, ihedder. Yenna-yak ihi ad ṭṭfeɣ contact-ik. Ussan-agi, asmi ad t-id-tefruḍ, almi ad deg salon de thé, almi ad deg lqahwa, ad nehder. D'ailleurs, iluɛa-yi-d send telliḍ, neṭṭef-d rendez-vous-agi, luɛaɣ-iyi-d kečč, nniɣ-as aḥeqq Rebbi, ama i tḥeḍreḍ. Nniɣ-as, iba, ad tiliḍ kečč. Akka cwiya ad iruḥ, ur ttɛeṭṭil ara, iluɛa-yi. Nniɣ-as, ad tiliḍ kečč, ad yili netta, ad nesmekti, ad nesmekti cwiya. Ad k-id-iɛqel bien ihi. Ay d-iɛqel, ay d-iɛqel. Azul fell-ak. Wellah ma nwiɣ akk temyussan. Leɛmer Rebbi ma yettfehmem amek akka i temyussan. Tura, ila-yas winna, ddunit meqqret. Ad tmagreḍ lɛibad, ad tissineḍ lɛibad, ur tɛelmeḍ ara akk. Beṣṣeḥ, mi yeḍɛa madabiyya ad ẓreɣ amek akka i temyussan deg sin. Kečči, la première fois ssneɣ deg lqaḍiya-inu kan i k-ssneɣ. Waya d aḥbib n zik ssneɣ. Eh oui, zik-nni. Imi nefqeɛ kan deg wass-nni, la ma ẓriɣ-k a gma. Beṣṣeḥ, ṣafi, donc tura. Sinon, avec l'affaire-nni n Daglak, les problèmes-nni, ça va cwiya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wellah tanemmirt-ik mliḥ mliḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ur yelli ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d lxedma-inu, d lwaǧeb. Xaṭi, wellah ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa, atan tekkseḍ-iyi-d yiwen weɣbel annect-ila. Tanemmirt-ik mliḥ. D'ailleurs, juste là, send telliḍ, dda Lemyager, nniɣ-as y a pas de problème. D'ailleurs, ad tissineḍ. Ad k-steqsiɣ, ad k-id-rreɣ cwiya ɣer deffir. Isem-nni Lbacir. Tecfiḍ fell-as? Anwa? Isem-nni Lbacir, abalyur-nni. Axeddam n lqahwa. Ah, d'accord. Win ixeddmen deg fast food. Beṣṣeḥ. Ad awen-d-iniɣ asmi t-id-mmektiɣ winna. Yettruḥu uzgen zik. Xedmeɣ-as lmal mliḥ mliḥ, mačči d yiwet. Ttabaɛeḍ ara lehdur-iw, imi k-d-heddreɣ, kečč teqqareḍ deg uqerruy-ik. Eh oui. A Ferḥat, mačči d lawan n lehdur-agi. Ɛla kulli ḥal. Acuɣer, wacu s-d-ddren tura mačči d Lbacir? Wacu k-id-nufa? Ur fhimeɣ ara i wacu ssneɣ. Tura, nniɣ-ak-d a Ferḥat, rendez-vous-agi mi yebleɛ ɣer da, mačči kan akka. Ayen iɛeddan iɛedda, a Si Malek. Atan-iyi zdat-k. Tura ɛelmeɣ tɛeqleḍ-iyi-d. Ass-nni ur d-ɛeqleḍ ara, axaṭer mačči d win akk. D ixeddim-iw, changiɣ. Mačči d axeddam-nni n lqahwa, mačči d abalyur-nni. I nbeddel fell-aneɣ lweqt, nuɣal d ixeddamen, nuɣal newwi ayen i nmérite. Tura a Si Malek, ayen iɛeddan iɛedda. Ur d-nettader ara akkit ayen iɛeddan. Fehmeɣ-k-id. D ayen i yellan, d lweqt. Ad tunfem ad k-iǧǧ. Ay tesɛiḍ. D'ailleurs, mi d-tusiḍ ɣer lbiru, le premier mot i d-nniɣ, i d-nniɣ ccɣel-agi comme avocat, ur k-refusiɣ ara, obligé n lxedma-inu, xedmeɣ ayen akk ccɣel. Sendek-nni, kulci ifad. Atan lɛebd zdat-k iheddren, kečči toujours zik-nni heddreɣ-ak, gummaḍ ad yi-d-tḥesseḍ a gma. Ah ya Nassim. Yella semmeḥ ay aytma. Dayen, ulac d acu i d-yenna. Tura d acu i bɣa d-iniɣ deg wannect-a? Mačči d leḥcem ara k-neḥcem, mačči d kra yebɣa yebni. Ini-as, ddunit ad tezzi, ad tezzi. Ddunit tettezzi. D war Ferḥat a gma. D win i yellan akkenni ad tḥeqreḍ, d asɣar ad tḥeqreḍ akkenni, ara k-isderɣen. Glan ssmaḥ. D ayen ki yellan ad d-nini. Ayen akka ddunit ayen, ur d-iqqim wayen ẓiden, siwa ussan berrken. Ayen akka ddunit ayen, ayen akka ddunit ayen. Tekfa ṛṛeḥma deg wulawen, ur d-teqqim tikli d yiwen, ala win akka ijerḥen. Ayen akka ddunit ayen, ayen akka ddunit ayen. Ayen akka ddunit ayen, ur d-tegri deg ma izedden, ala ussan berriken. Ayen akka ddunit ayen, ayen akka ddunit ayen. Tekfa ṛṛeḥma deg wulawen, ur d-teqqim tikli d yiwen, ala win akka ijerḥen. Ayen akka ddunit ayen, ayen akka ddunit ayen. Yal ass ay ul heddreɣ-ak, ttxil-k ɛqel ayla-k, anni ur teffiɣ fell-ak, issin amek ara